M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Bale ndi alongo tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri mu mlungu wa namba 11 pa nyengo iyi ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto, 2 Akorinto mutu wa 8 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Matias Gabriel Chiwaya kuchokera ku Good Shepherd Parish mu Archdiocese ya Pretoria m'dziko la South Africa. Ndipo salimo wathu akuchokera pa Salimo 146 ndime yake ya 1 kulekeza 3 kuyambiranso ya 5 kulekeza ya 9. Ndipo mthenga wabwino kuchokera mu mthenga woyera wa Mateyo mutu 5 ndime yake ya 43 kulekeza ya 48. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba, mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Zakupereka zachifundo. Okondedwa, tifuna kuti mudziwe za mmene Mulungu adadalitsira mipingo ya ku Masedoniya. Anthu a mipingoyo adayesedwa kwambiri ndi masautso, komabe adakondwa kwakukulu kotero kuti adapereka mowolowamanja kwenikweni ngakhale anali amphawi. Ine ndikuwachitira umboni kuti adapereka monga adathera ngakhalenso mopitirira pamenepo poyerekeza ndi chuma chawo, popanda wina aliyense wowakakamiza. Adatipempha natiwumiriza kuti tiwapatse mwayi woti nawonso athandize anthu a Mulungu a ku Yudeya, ndipo adathandizadi mopitirira pa zimene tidayembekeza, pakuti poyamba adadzipereka kwa Ambuye, kenaka mwakufuna kwa Ambuye adadziperekanso kwa ife. Chifukwa chake tidapempha Tito kuti akatsirizenso pakati panu ntchitoyi yakusonkhanitsa zopereka zachifundo imene iye anali atayamba kale. Zonse mudalandira pakulu monga kukhulupirira, kulankhula, kudziwa zinthu, kuchita changu pa zonse ndiponso kutikonda. Motero tifuna kuti muperekenso pakulu zachifundozi. Pamene ndikunena zimenezi sindikuchita kulamula ayi. Pakukufotokozerani za changu cha ena ndingofuna kuona ngati chikondi chanu ndi chikondi chenicheni. Mukudziwa kukoma mtima kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ngakhale anali wolemera, adakhala mphawi chifukwa cha inu, kuti ndi umphawi wakewo inu mukhale olemera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti ukonde mnzako ndi kudana ndi mdani wako. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Mukatero mudzakhaladi ana a Atate anu amene ali kumwamba. Paja iwo amawalitsa dzuwa lawo pa anthu abwino ndi pa anthu oyipa omwe, ndipo amagwetsera mvula anthu olungama ndi osalungama omwe. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungalandire mphotho yanji? Kodi suja ngakhale okhometsa msonkho amachita chimodzimodzi? Ndipo ngati mupatsa moni abale anu okha, mwachitapo chiyani pamenepo choposa ena?
Kodi suja ngakhale akunja amachita chimodzimodzi? N'chifukwa chake monga Atate anu akumwamba ali abwino kotheratu, inunso mukhale abwino kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, monga nanenera kuti tikanalibe mu Mlungu wa namba 11 mnyengo imeneyi yapachaka, ndipo lero ndi lachiwiri pamene tikusinkhasinkha za mawu amene tamva lero. Mafuna kuti mawu amene atatitsogolere akhale akuti lolani dzuwa lanu kuwalira abwino ndi oyipa omwe. Mutu wake ndi umenewu kuti tilole dzuwa lathu liwalire anthu abwino ndi oyipa omwe, kuti ifeyo dzuwa tili nalo, choncho dzuwa lathuli tilole kunena kuti lidziwalira anthu abwino ndi oyipa omwe. Pakati pathu pali mawu amene timati malire. Mawu oti malire tonsefe tikuwadziwa bwino lomwe. Tingati malire athu okhala chinthu chimene chimalekanitsa zinthu, anthu kapenanso malo, komanso itha kukhalanso nthawi imene imalekanitsa. Malire amalekanitsa maboma, malire amatha kulekanitsa midzi ngakhalenso dziko. Nthawi yochita zinthu zina zake ili ndi malire. Tsoka ilo pali chinthu china chake chimene chikuyenera kukhala chopanda malire, koma anthufe timayichiyikira malire. Chinthu chimenechi ndi chani? Chimene sichikuyenera kukhala ndi malire, chimene timachiyikira malire ndi chani? Ineyo ndikuganiza kuti chinthu chimenechi chitha kukhala chikondi. Chikondi sichikuyenera kukhala ndi malire, koma nthawi ndi nthawi anthufe mwina timachiyikira chikondichi malire, kuti malire a chikondi ndi awa. Ndi chikondi changa chikuyenera kufikira pa anthu awa, uko chisafike. Kapena chikondi changa chikuyenera kulekeza malo akuti uko chisafike. Koma tu chikondi monga mmene Mulungu adatipatsira ife sichikuyenera kukhala ndi malire. Choncho mawu a Mulungu lero akutipempha kuti chikondi chathu chikhale chopanda malire. Chifikire aliyense amene ali wa mgulu lathu, ngakhalenso mkunja, ngakhalenso munthu amene sitikumdziwa. Chikondi chikuyenera kuti chimufikire. N'chifukwa chake tikuti tiwalire anthu abwino ndi oyipa omwe, makamaka chikondi chathu posachiyikira malire. Mawu a lero Yesu Khristu akutiwuza kuti tizikonda adani athu ndipo tiziwapempherera iwo amene amatizunza. Izitu zidzatithandiza kukhala ana Atate athu amene nawonso amawalitsa dzuwa lawo pakati pa anthu abwino ndi oyipa omwe, amene amagwetsa mvula kwa anthu olungama ndi anthu osalungama. Choncho ifenso tikawawalira dzuwa lathu likawalira anthu abwino ndi oyipa omwe, ndiye kuti tidzakhala ngati Atate athu amene tawamva apa. Kodi adani athu omwe tikuyenera kuwakonda lero ndi watiwo? Awatu ndi anthu amene timaganiza kuti sakuyenera kulandira chikondi chathu. Awatu ndi anthu amene timaganiza kuti sakuyenera kuti nzeru zathu tawagawireko. Awatu ndi anthu amene timaona kuti sakuyenera kuti apeze phindu lathu, kaya chuma chathu. Awatu ndi anthu aja amene timati phazi lathu silingaponde pa khomo pawo. Anthu awatu ndi omwe aja amene tidakwiyitsana nawo mwezi wathawu, amene tidakwiyitsana nawo zaka ziwiri zapitazi. Awa ndi anthu amene akuyenera kuti dzuwa lathu liwawalire. Anthu osauka omwe sangazithandize okha, amene alibe kuthekera, omwe alibe loya, tikuyenera kuti tiwanenere ife loya wawo, tikuyenera kukhala ndi ife. Amene alibe owanenera, amene alibe owayankhulira, achipembedzo chosiyana ndi chipembedzo chathu, amtundu wina kaya adziko lina, ndi anthu amene tikuyenera kuti dzuwa lathu liwawalire. Choncho mmawu amenewa titha kulimbitsidwa mtima ndi Mulungu amene. Titha kulimbitsidwa mtima ndi Mulungu amene chifukwa chani? Timamva kuti mwakukoma mtima kwake Mulungu adayang'ana pasi pano
ndipo adaona zowawa zomwe anthu omwe adawalenga amakumana nazo chifukwa cha tchimo, chifukwa cha kuyipa. Choncho atawaona anthu akewa pansi pano adawamvera chifundo, ndipo mwa chikondi chake adatumiza mwana wake mmodzi yekhayo kuti abwere pansi pano adzakhale nafe ndiponso adzatiwombole kuti atibwezerenso moyo wathu wabwino umene Mulungu yemwe adatilenga nawo. Choncho chikondi chathu chikhale ngati chomwechi cha Mulungu amene adayang'ana pansi natimvera chifundo, ifeyo atilimbitse mtima Mulungu. N'chifukwa chakenso tamva m'mawu oyamba Paulo oyera akutifotokozera za momwe anthu aku Macedonia adaonetsa chikondi chawo cha Mulungu. Adaonetsa chikondi chenicheni chomwe ife tiwene okhala nacho. Kodi adachionetsa bwanji chikondi chenicheni chimenechi? Akutitu iwo ankapereka molowa m'manja ngakhale adali amphawi, posayang'anira umphawi wawo ankapereka molowa m'manja. Ankapereka mopitirira poyerekeza chuma chawo, ndipo pa chifukwa chimenechi Mulungutu adawadalitsa. Iwo watu tingati adaonetsa chikondi chenicheni, chikondi chimene Mulungu lero akufuna kuti tizionetsa ndi chimenechi. Titengereponso chitsanzo kwa anthu aku Macedonia. Abale ndi alongo, tete ntipemphere kuti maso athu ayang'ane kwa Yesu Khristu, kuti tiphunzire kukonda kwenikweni, kuti tiphunzire chikondi chenicheni. Ndipo pa nthawi yomwe talephera kuonetsa chikondi, tate ntipemphe Mulungu kuti atikhululukire ndipo atigawireko moyo wake okonda mwachidule, atigawireko chikondi chake kuti tidziwe kuwaonetsera anthu onse chikondi chenicheni. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.